Bapak. Ya, kalau masak itu memang di Melayu kan memang yang menyediakan masak itu memang kan Dia macam ni. Ya, bukan. Kalau dalam adat pepatih yang sebenar, ibu soko tak masak. Itulah. Wali soko yang masak. Itu ada waris soko. Apa pula ibu soko yang masak? Siapa yang suruh ni? Ada di situ. Satu lagi, Uri, saya terlibat tu yang 9 identiti negeri 9. Saya dah tahu tu sebenarnya. Telepuk. Okey, telepuk di kepala. Kalau di Jelagu dia panggil tengkuluk. Kalau laki-laki tongkolok. Tengkuluk. Dan kemudian telepuk ni saya dah jelaskan, kita jangan pandai makan macam tu. Apa pula siapa maknanya yang pakai telepuk tu adalah ibu soko, yang dia mahir dari segi adab, budi, sopan santun. Dia yang dijunjung itu apa? Amanah. Amanah, adab, budi. Kalau zaman padi dan sawah dulu, dia letak di atas dia kalau mau mikir macam mana nak dapat padi. Boreh ni. Macam mana nak dapat pulut ni? Macam mana nak bantu anak buah? Dia tak main sap kerbuk pap. Dia ada lalu sentra begini dia pakai telepon. Tak. Dia ada maksud dia di sebalik itu. Dan kemudian ada pula saya tengok dalam YouTube tu dia kata telepon tu adalah bentuk rumah limeh di Senanti. Saya kuih semandang tu. Macam mana rumah limeh Senanti ni? Ini rumah menukuk lambah. Ya. Rumah menukuk lambah. Mana? Ini telepuk yang ada di Aceh. Maksudnya benda-benda tu yang ibu soko Kono. bawa kan ke. Tak ada YB macam mana sebenarnya selama kat Lombok ni kan. Dekat pergi ibu soko ni kan. Dia mesti masak kan, dia masaklah bapak. Lepas tu kita hidangkan kuih-kuih. Itu saja ketugas ibu soko. Ibu soko. Bapak saya nak tahu peranan ibu soko di tempat bapak macam mana? Dia peranan Bapak. dia gini ya. Mungkin di Minangkabau hierarki semacam itu tidak kelihatan nyata. Ada ibu soko, wali soko itu enggak kelihatan. Tapi dia nampak nanti perannya di dalam kehidupan sosial. Mengambil keputusan adat misalnya. Dia harus ikut di situ. Dia enggak berkaitan dengan properti kecil gitu. Dengan masak segala macam. Jadi misalnya begini. Ada mau menikah, itu bunuh kandung itu atau yang tertinggi di Soko itu mesti ada. Kalau nggak ada bunuh kandung, nenek mama itu nggak bisa memutuskan. Sekejap Bapak, ibu kandung dulu kah ibu soko dulu? Sama. Dia ini sebutannya di sana ibu kandung. Bau tak ada ibu soko. Ya kah? Ya Allah, kenapa pilah ada ibu soko? Ini 9. Ya, ibu soko itu maksudnya mungkin ibu penerima warisan pusako yang dituakan. Dan itu yang bunuh kandung. Minangkabau dia punya dimensi politis, dia punya dimensi sosial, dan punya dimensi fungsi. Malahan bunuh kandung di Sumatera, dia ada jabatan dia. Ada jabatan dia yang paling atas. Sini tak ada. Sini tak, ini yang besarnya Bapak kan, ibu soko. Sama Ibu soko sana ibu bukan kandung. tapi lain fungsi lah. tu Kamu lah. fungsi. Kandung. Sini tak berjalan sebenarnya. Kita di sini tak ada apa ni mak kata tadi. Prof kata organisasi pun tak ada masa dia tertinggi. Jabatan tertinggi. Sini tak ada. Ini tak ada. Kalau di kita ada Dia yang jawatan dilantik. bunuh kandung tertinggi itu yang ada di Yang Pagarium. melantik ibu soko ni daripada anak waris tu. Anak waris ibu soko. Dia melantik. Di sini buat pak kau ibu soko. Baru kau ibu soko. Ya. Tak sah. Ya baru ni terjadi kat saya punya apa soko suku Selamat Minangkabau. Ni terjadi ni. Tak sah. Dia mesti daripada Dia bawah. pilih. Dari bawah. Kita dah mau kat dulu. Tapi tak kisah lah kat dulu tak pergi ke apa tu kan. Tak pergi ke kat suku Selamat Minangkabau. Namu dah naik dah tu dah buat kerja semua. Apa ni kata dia? Tu kerana pun pelik. Sebab apa? Sebab tak ada punya
patroli yang dari situ Minangkabau itu Waris lelaki ini dia pula tanah kita orang. Itu dia dia tu. tidak punya terikat dengan apa kekuasaan itu. Makanya ketika muncul pertanyaan semacam itu tadi, bagaimana mengimplementasikan nilai-nilai adat dan kaitan dengan politik, itu agak bingung menjawabnya karena kami tidak menarik itu ke ranah politik. Dia secara sistem, secara jalan, secara kultural dia jalan saja. Ayat yang paling menarik, maknanya Ibu Soko dan ketua adat dia tidak ada kuasanya di situ kan. Jadi maknanya hak ramai itu untuk digundingkan. Maknanya kalau di Negeri Sembilan selalu kata tu tanah adat ni lembaga punya. Salah tu. Ada satu kes anak buah dia tak bayar cukai RM1,000. Dia mengadu dengan saya, Datuk bayarlah sebab kan Datuk mengaku tanah ni lembaga punya. Salah, kau sini saya balik. Yang sebenarnya itu adalah hak kaum. Hak kaum, hak suku. Maknanya lembaga ni sebagai pentadbir. Pentadbir. Kalau tak betul pentadbir, dia boleh dipecat. Dia boleh dipecat di bawah. Itu uniknya Minangkabau dan Negeri Sembilan. Jadi memang walaupun kita dalam prakteknya itu berbeda, yang tetap semangatnya yang dari Minangkabau itu atau budaya Melayu itu, bagaimana orang Melayu bagaimana orang Melayu mengatasi permasalahan. Di tengah global haruskah perempuan Melayu mengalah? Orang Melayu kuat loh gitu. Orang Melayu cerdas. Itu yang ada di itu coba bayangkan. Melayu punya kekayaan khazanah kuliner. Ini baru-baru ini sesuai mahasiswa menjadi fashion. Fashion ini masalah jilbab saja. Melayu punya kekuatan luar biasa. Dan yang siap dipasarkan ke pasar jadi besar. Mulai dari jilbab. Kalau di Sumatera Barat itu orang mulai masuk itu setelah reformasi. Orang beralih tidak pakai kebaya adat, tapi pakai gamis Islam. Yang enggak kita persoalkan, tapi kita melihat ibu-ibu kata itu melihat versi bisnis yang bisa kita dambahkan untuk anak negeri ke depan. Ada di fashion itu mulai dari fashion sederhana, ada sekarang itu yang lagi tren itu kan jilbab sunnah gitu ya. Tapi ada mahasiswa yang pintar-pintar. Dia berkawan dengan desainer dapat peluang kerja baru dan disatukan. Dan itu yang jadi penting. Tapi ya kalau di Minangkabau ada memang begini. Dia secara kultural dia sudah misalnya tetap itu jalan aja sendiri. Kalau saya punya keluarga, saya punya saudara perempuan saya punya anak sudah besar menikah, dia setahun aja kalau dia harus belajar petata putih. Kalau kami di kampus nggak perlu belajar petata putih karena penyelamat petata putih itu ya kemenakan yang tidak dari kampung. Kami paling memberikan analisis ini apa maksudnya, ini apa maksudnya. Ada satu saya nak sebut Panta. Boleh sebut rekod itu kan? Saya tanya yang ada tu adat, apa sejarahnya? Apa sejarah Panta ni? Sejarah Panta ni datangnya daripada Jamba yang ada di Minangkabau. Apabila Datuk Seri Maharaja Diraja Belayar sampai ke Gunung Merapi, lepas itu air itu dah surut, dia turun ke bawah. Lepas itu ada majlis-majlis dan macam-macam dengan riang-ria ya. Maka makanan tu duduk dalam kumpulan, duduk berselok. Kalau perempuan duduk bertimpuh baru makan. Pantai yang kita buat sekarang ni, pantai sampai boleh beli muka, wabi makan sampai berdiri. Itu tak sopan. Itu tak sopan namanya. Jadi Jamba dulu, Panta kemudian. Panta ni datangnya daripada makanan yang dihantar. Dia Jamba dulu. Itu cerita dia. Lalu di Piko, saya minta maaf lah. Saya tak berkenan benar yang Piko macam ni. Orang bukan tengok Panta.
orang tengok benda lain tu yang Di sebenar. kopi lah macam tu. Jadi adabnya tak ada. Mungkin Di sini kita macam tu. jeng-jeng, Ikut. Ya. ataupun ada benda yang boleh kita biarkan macam tu yang berjalan. Jadi cadangkan lebih Indonesia. Makan jangan makan berdiri. Ya, betul. Makan Silap. Oh. Kita tahu. Memang selalu macam tu di kopi lah. Ah, Kena kena tegur. itu bukan adab namanya. Kan berdiri. Gila, tak? Kek Melang tu. Cik tahu Kek Melang tu. Ah. Kita berdiri. Semua buat macam tu. Oh, macam tu. Tapi memang secara umum kita kembali dari budaya Melayu, kita memang budaya itu sedang sakit. Itu yang lebih penting. Ya. Sedang sakit. Bukan saja di sini, di Minangkabau pun lebih parah sakitnya. Ya. Kena Tapi cari kita- penadol, kena cari Iya, penadol. kita nggak boleh berhenti. Kita Ya, betul betul.